Story asibu tabi pumnamakpu taramna okchari. Channel asibu subscribe, like amasung bell button adusu nambiyu. Mathang thagalakpa video khudingmak adomna yengba fangnaba. Leijare manga suba saru. Ayuk nganta Thawan umonoktina hogalai. Mahaki nakalda tumliba khambana hairi. Kainuni Thawan ngasidi mon ganok laga hogalak lisibu mang nungai bazala. Thawan nokfet tawraga natay mana mang dalaam. Khambana Thawan ni pau khumdu tabada ngakpa phauki phamung dagi fup hogalak laga Thawan da yam pamong da ying laga kari haiba bai aina tarshibu chumibra. Thawan ikai dana phamung dagi jong tharaga chenki khambana bhai nang hanaga mana jeko lauraga leihongi college chatnaba mayam loishinari ngai da Thawana isai nganglaga nofet tawradana fi hongbadu umada mahakki marup singdo fi hongba leptaga Thawan bu yingduna lerami. Thawana fi hongba loiraga yingthorakpada mahakki marup singna mongonda yinglaga leirambadu ubada Thawan ikaidana asumna hairei. College singna dibamya lepna leirno salo ichat amage. Sureshna tanja aduda Thawan ngaiko boina waiga fi hongba loire chatminarse. Thawana lao chatlase dudi. Boina huna Thawan da chatna hairei. Kaidawrage bhai handak maraksibu mawong mataruk lisibo. Thawana hayeng do study tour chatkanidana handui khanbada wakalse kitang nungairapa. Sureshna kainani haisibo nangbu study tour chatpadaga interest lebrane. Thawan yam ing tapna aisu pakhangni kaino. Boina huna is nupa se pakhang pharak lene. Sureshna amu pharabani boina huna amu makha tari. Ado bhai athoi biro nangna pamne sibo. Sureshna athoi bidadi mining kan chalakanu ko natai mani ma nichatap chebi priya do oiramni. Wana amu makha tari nupi angang ge wakhalta noyema ko aigi nupi angang da interest le jade. Boina huna fai warambak pani khangida aduda kitang chingnarampa. Thawan college yaubaga tinagi mai ka yengba haurai. Tinagi chamlaba maithong adana amuk hena ngauhali mikap khudi oningduna asum leire nang tabu thiri aigi thamoina asumna khanduna leiringe tanja aduda tungdagi khonjel ma taki. Thawana kanana ko wise yingtoropada magi nushisaba Tina oinami. Tinana laptakna hai Thawan nofet tawadana Tinada hanglami kyang kuiraga lakpa. Tinana ngahak oire nangsum ngairamani. Thawan Tinana ngairamani haibaduda nofet tawrami thamoidadi yam haraurami adubu Tinadadi Thawan ngi haraubadu utkire. Thawana class madam oire changlase Tinana khali ngasidi Thawan gi manakta famge aduga irang toksilagi khanna class yogaklami. Changlakpada Sureshna Thawan sida lako bhai haina gausin kirami. Thawan Suresh manakta haifam tahum khangdana famningda famki. Tinana khallaba khudingmak kaiki sauningna machinda murum solaga Priya gi manakta changlaklami. Priyana kaidawri tina isong langli sina asa kairabo aidi thajaraktre. Thawana nangonda nungsi hairagani haibase. Tinana madomadi oitoklaroi nungsi haibadudi soitna haingani ngasi ina magi manang pamaudrasu matam yam leiri. Thawan ingonda nungsi haibu waise soitna haingani. Priya nakhoi yego. Priyana yeng tare adubu fate ko nakhoina tawrise. Tinana amu nang fai pate ronda leho chale.
Thawan ki tungda famliba athoibi amagi thoithoibi gi manakta Tina kakhalaga famki athoibi na nang lista kai doriba famliba udro thoithoibi na amu khaira Priya mathan thamlalaba Tina na nakhoi ani gi manungdagi ama kumkhro ai Thawan gi manakta famge athoibi na oishori da bada nakhoi ani leholo ai kum lage Tina na good girl chalo chalo athoibi na chatlaki ibema Tina na ngehak leiraga Thawan khumlakte ni thoithoibi na like thawaya wa mini Thawan khoi nang gum manate Thawan kari gi le tawli ka sida kaurisi bo kari le ja haina khalli Tina na matum dagi manangan pena tilake ek tawbada Thawan fat on thora Thawan kai da redina Tina ai kai la duna haina ba wa lai taduna ngahak tu da machin dagi fat pen tawai ke haina thora adu makuta pen su pairi Thawan ingang kakna Tina na paya pen di yen laga nangi pen da mu yaw drama ai su hen ba pen yarokte Suresh thanglake Tina ikai ban mamin usilaga mare chiklaga haina ai na ti thoithoibi hangbiro haina pa Thawana Suresh pen hen ba yaw bro Suresh na yawriye se Tina na thanks thoithoibi na dona tumina yam takna haira ai na haidro irang falangai mami na tera Tina na irang hitabadune ai na tamidoise thoithoibi na fare kan na hotna le beba Tina na okay baby Thawan gi makhongda Tina na kauri Thawan khangpre khanglaga yeng thulai adda Tina na khangsina da sadna nakalamada yeng le rami Thawana soibo oiramlani khanduna karisu hamramdana leithokhi Tina chakpada loire Thawana mahonda wari saba hotnaba khudimak success oiraktabadagi Tina na khali handak amuk tanging tholakadi miji hekta khatlage amuk su Thawan gi makhongda kaurami Thawana yeng tholaktabida tumi leithokhi Tina sounding mana loirami lecture loiraga oja thokhibaga Tina na Thawan sorry Thawan karigino Tina na ai nangonda thankibagi Thawan kaisu kaidida aisu khange soibo eramni haiba Tina na machinda murum soni kaw yawn kawni katha yamna sounding lami adabu chinbada nokshim nadra lerami athoibina kentin jamnu se Suresh nang bukhong la hoi Thawan lao kentin yak changlurase Thawan hoi lao mayam puna changlurase Tina na khali handakti manakta phamorage mayam puna kentin yawbaga Suresh na famge toriba che adda Tina fat changlaga famki Thawan ngna Tina da yingduna adum laiki Tina so Thawan da no fe tawlaga yingduna adum leirami